Ini hari cerah banget, tapi kagak ada orang sama kalinya. Aduh, duh, Pak Eti kemana nih? Gue dari tadi tunggu-tunggu kagak dateng-dateng. Gimana nih Pak Eti? Katanya mau main bareng sama gue. Wah, itu kayaknya ada orang tuh. Siapa ya? Ah, gua samper dulu aja dah. Yuk, teman-teman, ikutin Bang Emen ya. Bang Emen mau nanya tuh. Tuh, di situ ada orang. Coba siapa kira-kira? Ternyata di situ ada Kapten Amerika, guys. Bang Emen nanya dulu dah kalau gitu. Kapten Amerika. Apa ya, Bang Lihat Emen? Kagak si Pak Eti? Lihat. Saya mah dari tadi di sini main berdua aja. Nggak tahu dah, tumben-tumbenan juga tuh orang. Coba barangkali si Hulk lihat. Coba tanya aja nih. Dari tadi kita mah berdua baik di sini sama Hulk. Bang Hulk, ngeliat nggak Pok Eti kemana? Tadi pagi aku lihat si, cuman dia arahnya ke sono noh. Aku juga nggak tahu dia mau kemana. Cuma kayaknya sih dia mau nyari apa gitu. Coba aja sono cari bang. Siapa tahu di mana gitu. No, di sono no. Coba aja bang cari. Ya udah dah kalau gitu dah bang. Gue ke sono dulu dah. Makasih banyak ya Bang Kapten Amerika sama Bang Hulk. Gue mau nyari dulu ya si Pok Eti. Habis gue khawatir nih. Udah bang, makasih bang. Pergi dulu. Duh, mana ya Pok Eti ya? Aduh, tumben-tumbenan ini. Aduh, kayaknya bener yang dikata sama Hulk dah. Gue mau nyari ke sono dah. Di sono soalnya kayak ada jurang gitu, takutnya dia jatuh. Kasian kan, ntar kan ada binatang menyeramkan. Wah, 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 ada yang minta tolong. Gimana ya? Wah, tuh ada kan? Dengar kan orang minta tolong? Ayo cari dulu. Wah, kayaknya di sana. Suaranya roman-romannya dari sono. Aduh, gue cari dulu nih. Wah, bener loh. Oi, Pok Eti, lagi ngapain di situ? Bang, gue jatuh bang. Jatuh? Aduh. Wah, teman-teman, kita bantu Pok Eti dulu. Udah Pok Eti, di situ dulu. Gue cari bambu dulu ya Pok Eti ya. Gue kagak nyampe tangan gue kalau ngulurin mah. Tak dulu Pok, gue cari dulu bambunya. Kagak apa-apa kan Pok? Aduh, cari dulu nih bambu di mana ya? Oh, loh, kayaknya ada noh di sono. Gue cari dulu. Wah, tuh, susah juga nyari bambu di. Wah, ini Pok, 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 nih, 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 nih. Aku udah nemu bambu nih Pok. Nih, Pok, nih, pegangin. Ayo Pok, naik Pok. Iya terus Pok, ayo Pok. Ntar gue tarik nih. Waduh, ayo Pok, berat banget sih Pok. Duh. Nah terus Pok, ya Pok, dikit lagi Pok. Ayo Pok. Aduh. Duh. Bang, makasih Alhamdulillah, bang. bisa. Makasih banyak ya bang. Aduh, abang nih baik banget dah sama gue. Udah, Bang Emen. Emang Bang Emen lagi ngapain juga kemari bang? Lah, tumben-tumbenan nih bang, sampai mari-mari. Ya, ceritanya apa panjang itu mah Pok. Gue tadi muter-muter cari ini lu Pok. Agak ketemu-temu kata lu kemarin mau main bareng. Nah ini mah gue tunggu-tunggu kagak ketemu-temu atau gue bingung mau nyari kemana. Makasih banyak bang, sekali lagi bang. Ya udah dah kalau gitu dah. Ayo besok, ini badan gua mah benernya sakit nih. Udah besok aja dah bang. Makasih banyak pokoknya. Mainnya besok lagi aja bang. Makasih banyak bang. Udah slow aja pok. Ini namanya kita juga kan hidup bermasyarakat, saling tolong menolong pok. Ya wajib lah kita sesama harus tolong menolong, bener kan pok? Iya bener bang. Ya udah Bang Imen, kita sapa teman-teman dulu Bang Imen. Teman-teman yang di rumah jangan lupa biar ngikutin terus nih. Oke teman-teman, jangan lupa nih teman-teman ikutin terus cerita-cerita dari kami ya teman-teman. Oh iya, jangan lupa juga nih subscribe, like, komen, dan share video ini biar makin rame. Ya udah dah, dadah teman-teman.